却找我们，爱却找我们。бұл спорт түріне 15 жасымнан бастап келдім. Негізі мектеп кезінде жүгіру саласымен айналысқан. Осы спорт түріне келуіме Асқаров Бауыржан мықтыгеш себепкер болды. Әлі күнге дейін сол тренерді. Музыка тыңдау, шаш өру, үлгілерін жасау өте қызықтырады. Жаныма жақын бала кезден бастап өзімнің қызығушылығым өте құбал жолы болдым. Үлкен өмірге аяқ басып жатқанын сезіндім. Одан кейін өмірім өзгеретініне сенімді болдым. Әрине, әр қыз баласы асылдың ханшайымы деп білемін. Әрбір спортшының арманы олимпиада шыңын бағындыру. Қазіргі таңда мен де олимпиада шыңын бағындыруға атсалысып жатырмын. Дулати университеті барынша қолдау көрсетеді, не бағыт-бағдар береді. Өзінің білім деңгейі өте жоғары. Сондықтан Дулати университетін таңдап осы жерде оқып жатырмын.